¿Sos de Montevideo? Acompáñame a desmoldar estas piezas de patitas. Con cuidado despegamos las tapas de los moldes. Si se hace muy fuerte, se puede romper. Ahora viene mi parte favorita, desmoldar las teclas. Aunque también es un momento muy tenso porque no se sabe si quedaron bien hasta que se desmoldan. Pueden quedar burbujas de aire que no ves y pueden arruinar tu trabajo. Por suerte este no tuvo ninguna burbuja. Ahora hay que dividirlas. Y el último paso es aprolijarlas y limarlas. Ahora solo queda probarlas. Les dejo el tiki tiki tiki. Si quieres ver más contenido así, visita mi Instagram.